inin kurat sa nga sarayawon, ayon hanlitin yu og samarnon, mga kalagasan ug batanon, hakurat sa naray hakbudayon. Labi na ang mga bisita, nag-aandam manira igagala, may dabog ngan may sinsilyo pa, may binutok nga inandam habulsa. Hala na sige kita, an mayor ngan han irmana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sunatahan banda. Hala na sige kita, an mayor ngan han irmana, nasayaw na hiran kurat sa upod an sunatahan banda. Sikat good labi kun may patron, mga dayo lain-lain nga nawong, an kadam-an na adto haplasa, nag-aarighin pagkuratsa. Sikat good ini nga sarayawon, halabi nga mga okasyon, mga kalagasan ug batanon, kurat sa gudlaan ira ayon. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay damo hayaan nagala. Hala na sige kita, kay nasayaw na ang bisita, maupay an pamustura, kay nagkakalupad ang kwarta. May da bisita nga lagas na, una lakat nagtuturutumba, pero nan mimiling pahindaraga, nga iya ig-aadukin kuratsa. Mga tao kinan hipausa, kay an lagas nag-iba an porma, pagsayaw la niya hin kuratsa, nagluluhod-luhod.